Pierunie, kajżeś to podjechał, opie, widzisz, całe galoty zmarasuje teraz, dobry. Wiecie, co się stało. Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję. Jak to zaczynę to wszystko jeszcze? Wymkę zawieziony. To co jeszcze? Aha, faktury. Chodźcie do biura. Lewe. Lewy, prawy. Lewe czy prawe? Ważne faktury mają być. Łaź chuderloku pierwszy, łaź. Jadymy. Pieniążki. A, pieniążki to. No tak. Już pieniążki. Chwilkę. Proszę, fakturka. Dziękuję. Słuchajcie, to na dzisiaj wszystko proszę. to na razie wszystko robota mocy, załatwione to całe. Otwórz drzwi szefowie, dziękujemy szefie. Myślę, że patrzcie, ja myślę, że to nie do widać widzenia szefie. Pieru, Nie zajdę! Kurde szefie, przepraszam. To ja pieruszki jedynie. Nie zaś do tej wody! Co jest z tą wodą, ludzie? To jest chyba nazwa zrobione. Chyba są spod znaku wodnika. Ryby. Sprawa jest czysta. Na grubie węgiel jest załatwiony, nie musicie nic starać, brać, odbierać i jechać w te miejsca, co my go dali.